Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. No brahmassa dhammo, no brahmassa dhammassa paricchedā paccayena paccayo, ārammaṇaparicchedaṃ, vatthuparicchedaṃ, ārammaṇaparicchedaṃ. Yagghaṃ pavatthaṃ aniccatā bhavipassato, assādetva abhinandetva, taṃ ārabbha rāgo bhavicikicchā bhayuddhaccaṃ bhayadomanasaṃ uppajjetva, dibbena cakkhunā rūpaṃ passato, dibbeya sotadeteyya saddaṃ suṇāto, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa va, vatthuparicchedaṃ. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa va, vatthuno brahmassa naṃ khandhānaṃ paricchedā paccayena paccayo. No brahmassa dhammo, brahmassa dhammassa paricchedā paccayena paccayo, ārammaṇaparicchedaṃ, vatthuparicchedaṃ, ārammaṇaparicchedaṃ. Yagghaṃ pavatthaṃ assādetva abhinandetva, taṃ ārabbha diṭṭhi uppajjetva, vatthuparicchedaṃ, vatthubrahmassa paricchedā paccayena paccayo. No brahmassa dhammo, brahmassa ca no brahmassa ca dhammassa paricchedā paccayena paccayo, ārammaṇaparicchedaṃ, vatthuparicchedaṃ, ārammaṇaparicchedaṃ. Yagghaṃ pavatthaṃ assādetva abhinandetva, taṃ ārabbha brahmassa ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti, vatthuparicchedaṃ, vatthubrahmassa ca sampayuttakānañca khandhānaṃ paricchedā paccayena paccayo. Brahmassa dhammo, no brahmassa dhammassa pacchacchedā paccayena paccayo tano, āsevanapaccayena paccayo neva. No brahmassa dhammo, no brahmassa dhammassa kammapaccayena paccayo, sacetanena khaṇikā, sacetano brahmassa cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo, padassandhakā neva. Nena khaṇikā no brahmassa cetanā vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. No brahmassa cetanā brahmassa kammapaccayena paccayo. No brahmassa cetanā brahmassa ca sampayuttakānañca khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. No brahmassa dhammo, no brahmassa dhammassa vipākapaccayena paccayo ekaṃ, āhārapaccayena paccayo tano, indriyapaccayena paccayo tano, jhānapaccayena paccayo tano. Brahmassa dhammo, no brahmassa dhammassa maggapaccayena paccayo, brahmassa nimmaggaṅgāniva sampayuttapaccayena paccayo pañca. Brahmassa dhammo, no brahmassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo, sacetaṃ pacchacetaṃ. No brahmassa dhammo, no brahmassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo, sacetaṃ paricchetaṃ pacchacetaṃ. No brahmassa dhammo brahmassa ca dhammo ca vippayuttappo tena paccayo. Paricittaṃ vatthu brahmassa ca vippayuttappo tena paccayo. No brahmassa dhammo brahmassa ca no brahmassa ca dhammo ca vippayuttappo tena paccayo. Paricittaṃ vatthu brahmassa ca sampayuttakānañca khandhānaṃ vippayuttappo tena paccayo. Brahmassa ca no brahmassa ca dhammā no brahmassa ca dhammo ca vippayuttappo tena paccayo. Sahacittaṃ paccacittaṃ. Brahmassa dhammo no brahmassa ca dhammo ca adhipatena paccayo. Sahacittaṃ paccacittaṃ. Sahacittaṃ brahmassa sampayuttakānañca khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatena paccayo. Paccacittaṃ brahmassa paricittassa imassa kāyassa adhipatena paccayo. No brahmassa dhammo no brahmassa ca dhammo ca adhipatena paccayo. Sahacittaṃ paricittaṃ paccacittaṃ haraṃ indriyaṃ. No brahmassa dhammo brahmassa ca dhammo ca adhipatena paccayo. Sahacittaṃ paricittaṃ. Sahacittaṃ no brahmassa khandhā brahmassa ca adhipatena paccayo. Paricittaṃ cakkhuṃ pavatthaṃ assādetva abhinanditvā taṃ ārabbha diṭṭhi uppajjitvā vatthu brahmassa ca adhipatena paccayo. No brahmassa dhammo brahmassa ca no brahmassa ca dhammo ca adhipatena paccayo. Sahacittaṃ paricittaṃ. Sahacittaṃ no brahmassa eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ brahmassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatena paccayo vā. Paricittaṃ cakkhuṃ pavatthaṃ assādetva abhinanditvā taṃ ārabbha brahmassa ca sampayuttakā ca khandhā uppajjantā vatthu brahmassa ca sampayuttakānañca khandhānaṃ adhipatena paccayo. Brahmassa ca no brahmassa ca dhammā no brahmassa ca dhammo ca adhipatena paccayo. Sahacittaṃ paricittaṃ paccacittaṃ haraṃ indriyaṃ. Sahacittaṃ no brahmassa eko khandho ca brahmassa ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatena paccayo vā dve khandhā ca vā. Brahmassa ca sampayuttakā ca khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatena paccayo. Brahmassa ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatena paccayo. Brahmassa ca vatthu ca no brahmessānaṃ khandhānaṃ adhipatena paccayo. Paccacittaṃ brahmassa ca sampayuttakā ca khandhā paricittassa imassa kāyassa adhipatena paccayo. Paccacittaṃ brahmassa ca sampayuttakā ca khandhā kabaḷīkārāhārā ca imassa kāyassa adhipatena paccayo. Paccacittaṃ brahmassa ca sampayuttakā ca khandhā rūpā jīvitindriyañca ghatattā rūpānaṃ adhipatena paccayo. Hetavāyatana ārammaṇena vā adhipatiyena vā anantarena vā samanantarena vā sahacitte pañca aññamaññe pañca nissaye pañca upanissayena vā paricittetana paccacittetana āsevanena vā kammetana vipāke ekaṃ hāretana indriyetana jhānetana magge pañca sampayutte pañca vippayutte pañca atthiyā pañca natthiyena vā vigatena vā vigate pañcānulomaṃ. Brahmassa dhammo brahmassa ca dhammo ca ārammaṇapaccayena paccayo upanissayapaccayena paccayo. Brahmassa dhammo no brahmassa ca dhammassa ārammaṇapaccayanapaccayo, sañcetapaccayanappaccayo, upanissayapaccayanapaccayo, apassañcetapaccayanappaccayo. Brahmassa dhammo brahmassa ca ca no brahmassa ca ca dhammassa ārammaṇapaccayanapaccayo, upanissayapaccayanapaccayo. No brahmassa dhammo no brahmassa ca dhammassa ārammaṇapaccayanapaccayo, sañcetapaccayanappaccayo, upanissayapaccayanapaccayo, paricchedapaccayanapaccayo, apassañcetapaccayanappaccayo, kammapaccayanapaccayo, āhārapaccayanapaccayo, indriyapaccayanapaccayo. No brahmassa dhammo brahmassa ca dhammassa ārammaṇapaccayanapaccayo, sañcetapaccayanappaccayo, upanissayapaccayanapaccayo, paricchedapaccayanapaccayo. No brahmassa dhammo brahmassa ca ca no brahmassa ca ca dhammassa ārammaṇapaccayanapaccayo, sañcetapaccayanappaccayo, upanissayapaccayanapaccayo, paricchedapaccayanapaccayo. Brahmassa ca no brahmassa ca dhammā brahmassa ca dhammassa ārammaṇapaccayanapaccayo, upanissayapaccayanapaccayo. Brahmassa ca no brahmassa ca dhammā no brahmassa ca dhammassa ārammaṇapaccayanapaccayo, sañcetapaccayanappaccayo, upanissayapaccayanapaccayo, apassañcetapaccayanappaccayo. Brahmassa ca no brahmassa ca dhammā brahmassa ca ca no brahmassa ca ca dhammassa ārammaṇapaccayanapaccayo, upanissayapaccayanapaccayo. Na hetavena vā nārammaṇena vā no vigatena vā hetupaccayena ārammaṇitānaṃ na adhipateyyatānaṃ na anantaritānaṃ na samanantaritānaṃ na aññamaññe ekaṃ na upanissayatānaṃ paṇāmakatānaṃ na sampayutte ekaṃ na vippayuttetānaṃ na anatheyyatānaṃ na vigatetānaṃ na hetupaccayārammaṇena vā adhipateyena vā pavigate pañca brahmassa dukkhaṃ niṭṭhitaṃ. Brahmatthaṃ dhammamaticca brahmattho dhammo uppajjato hetupaccaye brahmatthaṃ ekaṃ khandhamaticca dvayो khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dve khandhe bhavato santakkhaṇe vā brahmatthaṃ dhammamaticca vā brahmattha dukkhaṃ niṭṭhitaṃ. Brahmassa sampayuttaṃ dhammamaticca brahmassa sampayutto dhammo uppajjato hetupaccaye brahmassa sampayuttaṃ ekaṃ khandhamaticca dvayो khandhe vā dve khandhe vā brahmassa sampayuttaṃ dhammamaticca brahmassa vippayutto dhammo uppajjato hetupaccaye brahmassa sampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Brahmassa sampayuttaṃ dhammamaticca brahmassa sampayutto ca brahmassa vippayutto ca dhammā uppajjanto hetupaccaye brahmassa sampayuttaṃ ekaṃ khandhamaticca dvayो khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dve khandhe vā brahmassa vippayuttaṃ dhammamaticca brahmassa vippayutto dhammo uppajjato hetupaccaye brahmassa vippayuttaṃ ekaṃ khandhamaticca dvayो khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dve khandhe vā bhavato-santakkhaṇe vā khandhe paṭicca vatthu vatthu paṭicca khandhe ekaṃ mahābhūtaṃ vā brahmassa sampayuttañca brahmassa vippayuttañca dhammaṃ paṭicca brahmassa vippayutto dhammo uppajjato hetupaccaye brahmassa sampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Etaṃ ye pañca ārammaṇitabbe, ṭhitā ye pañca anantaritabbe, samanantaritabbe, saccete pañca aññamaññitabbe, nissaye pañca upanissayitabbe, bahule cete asevanītabbe, kamme pañca vipāke ekaṃ, āhāre pañca pamāke pañca, sampayutte dve vippayutte pañca, atthi ye pañca natthi ye pañca, vigate pañca avigatā pañca, anulomaṃ. Brahmassa vippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca brahmassa vippayuttaṃ dhammo paccato nahetappaccaye. Ahetakaṃ brahmassa vippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavikkhandhe va. Ahetakapaṭisaṅkhāne va. Vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhā paṭicca vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā mohā. Brahmassa sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca brahmassa vippayuttaṃ dhammo paccato nārammaṇapaccaye. Brahmassa sampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Brahmassa vippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca brahmassa vippayuttaṃ dhammo paccato nārammaṇapaccaye. Brahmassa vippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Brahmassa sampayuttañca brahmassa vippayuttañca dhammaṃ paṭicca brahmassa vippayuttaṃ dhammo paccato nārammaṇapaccaye. Brahmassa sampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Na hetavye ekaṃ nārammaṇitāni, na ṭhitā ye pañca nānantaritāni, na samanantaritāni, na aññamaññitāni, na upanissayitāni, na bahule cete cattāro, na pacchā cete pañca, na sevane pañca, na kamme dve, na vipāke pañca, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte tana, na vippayutte dve, no natthiye tana, no vigate tana. Hetupaccaye ārammaṇitāni, na ṭhitā ye pañca, na hetupaccaye ārammaṇe ekaṃ, avigate ekaṃ. Brahmassa sampayuttaṃ dhammaṃ paccaye brahmassa sampayuttaṃ dhammo paccato hetupaccaye tana. Brahmassa vippayuttaṃ dhammaṃ paccaye brahmassa vippayuttaṃ dhammo paccato hetupaccaye. Brahmassa vippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavikkhandhe va paṭisandhikkhaṇe va. Vatthuppaccaye brahmassa vippayuttakhandhe. Brahmassa vippayuttaṃ dhammaṃ paccaye brahmassa sampayuttaṃ dhammo paccato hetupaccaye. Vatthuppaccaye brahmassa sampayuttakakhandhe. Brahmassa vippayuttaṃ dhammaṃ paccaye brahmassa sampayuttaṃ ca brahmassa vippayuttaṃ ca dhammā uppajjanto hetupaccaye. Vatthupaccaye brahmassa sampayuttakakhandhe. Mahābhūte paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Brahmassa sampayuttañca brahmassa vippayuttañca dhammaṃ paccaye brahmassa sampayuttaṃ dhammo paccato hetupaccaye. Brahmassa sampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye tayo khandhā paṭhavikkhandhe va. Brahmassa sampayuttañca brahmassa vippayuttañca dhammaṃ paccaye brahmassa vippayuttaṃ dhammo uppajjato hetupaccaye. Brahmassa sampayutte khandhe ca mahābhūte ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Brahmassa sampayuttañca brahmassa vippayuttañca dhammaṃ paccaye brahmassa sampayuttaṃ ca brahmassa vippayuttaṃ ca dhammā uppajjanto hetupaccaye. Brahmassa sampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye tayo khandhā paṭhavikkhandhe va. Brahmassa saṃyutte khandhe ca mahābhūte ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Hetayena va ārammaṇe cattāro, adhipateyena va anantare cattāro, samanantare cattāro, saccatena va aññamaññe cattāro, nissayena va upanissaye cattāro, parivajjete cattāro, āsevane cattāro, kammena va vipāke ekaṃ, āharena va appavigatena va anulomaṃ. Brahmassa vippayuttaṃ dhammaṃ paccaye. Brahmassa vippayutto dhammo paccayato anahetuko paccaye. Ahetukaṃ brahmassa vippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye. Tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe va ahetukapattasandhikkhaṇe va. Cakkhāyatanaṃ paccaye cakkhuviññāṇaṃ va kāyāyatanaṃ paccaye kāyaviññāṇaṃ. Vatthupaccaye hetuka brahmassa vippayuttakhandhe vicikicchāsaṅkate uddhaccasaṅkate khandhe ca vatthuñca paccaye vicikicchāsaṅkhata uddhaccasaṅkhatamoha. Na hetavya ekaṃ nārammaṇe dvana, nādhipateyena va nānantare dvana, na samanantare dvana, na aññamaññe dvana, na upanissaye dvana, na parivajjete dvana, na paccacittena va nāsevanena va, na kamme cattāro, na vipākena va, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na saṃyutte dvana, na vippayutte dve, no natthiyā dvana, no vigate dvana. Hetupaccaye nārammaṇe dvana, nādhipateyena va, na hetupaccaye ārammaṇe ekaṃ va vigate ekaṃ. Brahmassa saṃyuttaṃ dhammaṃ saṃsattha brahmassa saṃyutto dhammo paccayato hetupaccaye. Hetavye dve vipāke ekaṃ va vigate dve. Na hetavye ekaṃ, nādhipateyena dve, na parivajjete dve, na paccacitte dve, na āsevane dve, na kamme dve, na vipāke dve, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na vippayutte dve. Brahmassa saṃyutto dhammo brahmassa saṃyuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Brahmassa saṃyuttahetu saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Brahmassa saṃyuttahetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Brahmassa saṃyuttahetu saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Brahmassa vippayutto dhammo brahmassa vippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Brahmassa vippayuttahetu saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe va. Brahmassa saṃyutto dhammo brahmassa saṃyuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rāgaṃ assādetvā abhinandetvā taṃ ārabbha brahmassa saṃyutto rāgo uppajjato. Brahmassa saṃyutte khandhe assādetvā abhinandetvā taṃ ārabbha brahmassa saṃyutto rāgo uppajjato. Brahmassa saṃyutto dhammo brahmassa vippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Araya brahmassa saṃyutte bhine kilese paccavekkhanto pubbe samuttejine kilese chinanto. Brahmassa saṃyutte khandhe niccato va vipassato assādetvā abhinandetvā Taṃ labbhabrahmajjavibhyo taṃ rāgopavicikicchāpa uddhaccaṃ padomanassam uppajjetvā cittaprāyojanena brahmassa saṃyuttacitta samaggī sacittaṃ cetetvā brahmassa saṃyuttakkhandhacitta prāyojanena ca pubbenivāsānussatañāṇena ca yathākammūpakañāṇena ca netaṃ saññena ca vajjanīyārammaṇapaccayena paccayo. Brahmassa vippayuttadhammo brahmassa vippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Te naṃ pasallampa upasaṭṭhakammaṃ katvā taṃ paccavekkhatvā ajjhātetvā abhinandetvā taṃ labbhabrahmassa vippayuttaṃ rāgopavicikicchāpa uddhaccaṃ padomanassam uppajjetvā pubbe saucīnānubhāsinīpa ariyamagge vuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhantvā phalaṃ pa nibbānaṃ pa nibbānaṃ katvābhūssa vuṭṭhāna ca maggassa phalassa vajjanīyārammaṇapaccayena paccayo. Araye brahmassa vippayutte vinayakileseva vikkhampite kileseva pubbe paccakkaṃ pavatthaṃ brahmassa vippayutte khandhe nijjhātapa vippasatvā ajjhātetvā abhinandetvā taṃ labbhabrahmassa vippayuttaṃ rāgopavicikicchāpa uddhaccaṃ padomanassam uppajjetvā dibbena cakkhunā rūpaṃ passatvā dibbāya sattā detabbe saddaṃ suṇetvā cittaprāyojanena brahmassa vippayuttacitta samaggī sacittaṃ cetetvā ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa pa ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānesaññāyatanassa pa rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa pa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa pa brahmassa vippayuttakhandhe dvividhañāṇena ca cittaprāyojanena ca pubbenivāsānussatañāṇena ca yathākammūpakañāṇena ca anekataṃ saññena ca vajjanīyārammaṇapaccayena paccayo. Brahmassa vippayuttadhammo brahmassa saṃyuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Te naṃ pasallampa upasaṭṭhakammaṃ pa pubbe pacchene paccakkaṃ pavatthaṃ brahmassa vippayutte khandhe ajjhātetvā abhinandetvā taṃ labbhabrahmassa saṃyuttaṃ rāgo uppajjetvā brahmassa saṃyuttadhammo brahmassa saṃyuttassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā ca cettādhipatā. Ārammaṇādhipatā rāgaṃ karaṃ katvā ajjhātetvā abhinandetvā taṃ karaṃ katvā brahmassa saṃyuttaṃ rāgo uppajjetvā brahmassa saṃyutte khandhe karaṃ katvā ajjhātetvā abhinandetvā taṃ karaṃ katvā brahmassa saṃyuttaṃ rāgo uppajjetvā ca cettādhipatā brahmassa saṃyuttādhipatā saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Brahmassa saṃyuttadhammo brahmassa vippayuttassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā ca cettādhipatā. Ārammaṇādhipatā brahmassa saṃyutte khandhe karaṃ katvā ajjhātetvā abhinandetvā taṃ karaṃ katvā brahmassa vippayuttaṃ rāgo uppajjetvā ca cettādhipatā brahmassa saṃyuttādhipatā cettasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Brahmassa saṃyuttadhammo brahmassa saṃyuttassa ca brahmassa vippayuttassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ca cettādhipatā brahmassa saṃyuttādhipatā saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Brahmassa vippayuttaṃ dhammo, brahmassa vippayuttassa dhammassa adhipatito paccayo paccayo, ārammaṇādhipatassa cetādhipatito ārammaṇādhipatito, tiṇṇaṃ passa laṃ upasatthakammataṃ katvā taṃ ghātaṃ katvā ajjhattapaccavekkhito ajjhattito abhinanditvā taṃ ghātaṃ katvā brahmassa vippayuttaṃ rāgo uppajjitvā pubbe pacchime parāye magge vuṭṭhahitvā maggaṃ ghātaṃ katvā phalaṃ vā nibbānaṃ vā nibbānaṃ katvā phussāvuṭṭhānassa maggassa phalassa adhipatito paccayena paccayo cakkhaṃ pavattaṃ brahmassa vippayutti khandhe ghātaṃ katvā ajjhattito abhinanditvā taṃ ghātaṃ katvā brahmassa vippayuttaṃ rāgo uppajjitvā sa cetādhipatito brahmassa vippayuttādhipatito sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatito paccayena paccayo brahmassa vippayuttaṃ dhammo, brahmassa sampayuttassa dhammassa adhipatito paccayena paccayo ārammaṇādhipatito tiṇṇaṃ passa laṃ upasatthakammataṃ katvā taṃ ghātaṃ katvā ajjhattito abhinanditvā taṃ ghātaṃ katvā brahmassa sampayuttaṃ rāgo uppajjitvā pubbe pacchime cakkhaṃ pavattaṃ brahmassa vippayutti khandhe ghātaṃ katvā ajjhattito abhinanditvā taṃ ghātaṃ katvā brahmassa sampayuttaṃ rāgo uppajjitvā brahmassa sampayuttaṃ dhammo, brahmassa sampayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo paramāparamā brahmassa sampayuttakhandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ brahmassa sampayuttakānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo brahmassa sampayuttaṃ dhammo, brahmassa vippayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo brahmassa sampayuttakhandhe vuṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo brahmassa vippayuttaṃ dhammo, brahmassa vippayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo paramāparamā brahmassa vippayuttakhandhe pacchimānaṃ pacchimānaṃ brahmassa vippayuttānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo anulomaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo brahmassa vippayuttaṃ dhammo, brahmassa sampayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo āvajjane brahmassa sampayuttakānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo samanantarapaccayena paccayo brahmassa sampayuttaṃ dhammo, brahmassa sampayuttassa dhammassa sacetāpaccayena paccayo pañca aññamaññapaccayena paccayo dve nissayapaccayena paccayo satta. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. พอ 9 ซอ เวิ จันปอน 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 ระอาว สาธุ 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 พอ 9 ซอ เวิ จันปอน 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 ระอาว สาธุ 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 พอ 9 ซอ เวิ จันปอน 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 ระอาว สาธุ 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 ระอาว